Kolejny, 5. punkt to Świdowszyn. Każde pokolenie chce coś po sobie zostawić. Co my po sobie zostawimy? Szczecin jest piękny. Ma Wałę Chrobrego. Ma inne piękne budowle. Chciałbym, aby to miasto miało swoje nowe serce. To serce możemy znaleźć właśnie na Świdowszu. Terenie, którego mogą nam pozazdrościć inne miasta. To teren wyjątkowy. To miejsce, które możemy tak naprawdę dziś dowolnie formować. Możemy tam wprowadzać funkcje miejskie. Możemy proponować budownictwo mieszkaniowe, usługi, obiekty użyteczności publicznej. Zróbmy z tego coś, co będzie naszym wizerunkiem na wiele pokoleń.